Muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Primeiro vez que nos ta tem um convidado que se também fala sobre programa de famílias e também de amores, modo que nos deve construir e empodera nossa comunidade. Então, primeiro de tudo, no tem Elvis e sua esposa, dois jovens, eles também passando experiência, que é nós, nós é responsável de nossa família. É que nenhuma raça que também ensinaram a com nossa família. Para modo, nós tudo não cria no mesmo hábito, costumes e no mesmo país, não tem a mesma natureza e nós tudo cria no mesmo regime. Então, se esse está sucede na vida, para modo, nós também não está sucede. Então, esse é o primeiro convidado que você também para esse programa. E, olha, você pode fazer uma apresentação de boa como mulher nesse programa? Boa tarde, Alex. Boa tarde todo o público que está ali. Boa tarde, civil diáspora em geral. Meu nome é Elvis Barros, conselheiro para coach El Duro. E então deixa a mulher fazer a apresentação faz. Alex, boa tarde todo o público que está ali. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Meu nome é Marilde Barros. Continua. Yeah, é, a nós é um jovem na onde que Simão não tem vida Simão que é jovens, ok, Alex? E yeah. tem cerca de 12, 11 anos juntos, 5 anos casado. Cantando que tem? 12. Cantando que Oh, cantando que entende. 34 anos de idade. E me entende 28. Yeah. E, yeah, gente, o que nos também faz, nos também mostra para modo é possível de não fazer transformação na família. Problema de nossa comunidade que está em nenhum lugar, não está dentro de casa. É ali que está o problema de nossa comunidade. Não tem teu mulher que se divorcia, não tem teu casais que se separa, e não tem teu menina que se vive solteira com seus filhos, e homem ribachada para desaforo. Então não nunca quer que ela, porque consequência também dá nos meninos. Agora, Elvis, e modo que você faz uma análise, canta pergunta para mulher de amor crioulo, que naquele, na boa visão de analisa, modo que tu é amor crioulo. Modo que tu analisa, para de boa opinião, de fundo de boa, sem nenhum tabu. Bom, primeiramente, então, a mim, todo amor crioulo, assim, então, já primeiro, não tem teu macismo na, na relacionamento, na única no bem de uma geração, na única que tá falando, oh, homem que tem que ter trabalho para cuidar de casa, e às vezes tem aquela desigualdade na família, porque hoje em dia não entende que ela que é coisa certa, porque igualdade entre esposa e esposa é igual, é 50-50, tudo tem o mesmo direito, e então hoje o homem cabo-verdiano um pouco macismo naquela parte lá, porque me era onde que é também um pouquinho macismo da falava, mas me que, me que é cabeça de casa, aliás, homem é cabeça de casa, mas mulher também, ele é king, ele, ele é queen, o é king, ele é queen, ele que te ajuda, eu, a mim tá chama, It's okay, chamas, ok, família em si. It's okay. Continua, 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 deixa menino para continua. Então hoje é uma, uma, uma casal cabo-verdiano não sabe se primeiramente dá uma falha também está lá na base, porque a nós não está jovem namorado com namorado de maneira que não não acha me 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 não deve jovem. Isso aí para ali jovem um cada, jovem que outro cada, nunca tem uma formação básico, na hora que está educando um homem ou uma mulher, você tem que estar preparado para psicologicamente, economicamente, que é para o job um, um alguém para nós coach, para nós começar a fazer vida. Então, já nós cabo-verdianos, mas nós relacionamento também de que maneira ali também. A ver não conta na escola, sem idade, já não começa a fazer tratamento, nunca tem aquela limitação de falar, não, não tem tempo para tudo, não tem tempo para coach, não tem tempo para estudo, não tem tempo para namorar, não tem tempo para casa, não tem tempo para formar a família. So, então, chamando são um pouquinho mal informado naquela área lá, que se não implementar desde menino, começa a ter educa nos filhos, o que é namoro, porque a mim criaram à vontade, então fazer uma coisa que não mãe nada que tá falando. Você entende? Pequena, pontapé. Então, o que ela está fazendo ser um homem já Pontapé tanbê, pamodi si idukason ta ben di bazi. Si nha mai ta xintaba ku mi, ta mostraba mi, odja, ómi ten ki ser asi, asi, asadu. N sai ma bo é ómi, mas bu ten ki ten bu standard. Enton, N ta atxa ma sa meste más i bazi, sa meste kel formason la na bazi. Sin, bu mostra un kuza, antis di bai na bu mudjer, bu mostra un kuza ki xa-m priokupanti na kuriosidadi. Bu kria sen pai ô bu kria sô ku mai? Pur akazu N kria kantu N nase, nha pai dja staba na Mérka. Nha pai dexa-m oitu mês na bariga i kantu N ti, e volta N tinha 11 anu. 11 anu N konxe nha pai. Ah, ok. Imigrason é duru. Izatu. Ya. I, i bo, i bo mudjer, mo ki txoma, mo ki bu mudjer txoma pa Marilde. Modi? Marilde. Marilde. Marilde, i kuzê ki bu ta fla-nu sobri bu análisi di bu odja na un pontu femininu di amor kriolu, purki bu ten amigas, bu desdi di infansia, di kresimentu, di skolas, di tudu kes kes kabesa riju, mo ki bu ta analiza amor kriolu é? Um, na nha analizason, N ta atxa amor kriolu un bokadinhu na kel parti ki Elvis fla, uh, karekinha ta fla omi ta fla masismu, mudjer ta pensa ma omi é kela ki el é i el ta atxa ma el ka ten nun o ki fazer pe N ka ta fla pa troka omi, ma pa pol odja otu vizon undi ki ta pol na odja kel vizon ki omi ka debe ser masismu. É ka kel-la ki é difinison di omi um, kabuverdianu. Bu ka pode sta ó, omi senpri ten ki ta ranja pikenu, omi ten ten ki ta ten ki ta dexa mudjer ta faze trabadju dentu kaza i el é kabesa di kaza, el ki ten vós, tudu vós ta bai pa omi, omi ten vós más txeu kes mudjer ki ki ta dexa ses vós dentu di kazamentu dizaparse. Um, pa mi, N ka ta atxa ma é un bon kuza, pamodi óra ki nu dexa ómi fika riba di nos, ka fika riba di nos, má tenta ten, ten vós más, más altu ki di nos, e ta poi un, un, ba, un balansu ka mutu bon. So, no nu sta supostu sta na mesmu linha, undi ki gósi li si bu, bu ten un namoradu, N ta fala na namoradu, um, nhos debe toma uns, uns xis disizon komu namoradu djuntu. Ka pa bu dexa a el e ta fla-u kuzê ki é pa faze, bo ta fla-l kuzê ki é pa e faze. Ningen ka ta manda na ningen, má nos é igual. Sô ki nu ta rispeta kunpanheru. Mésmu kuza na kazamentu, é ka é ka pode ser Elvis é más é é ta sta riba di mi, mi N ka pode sta riba di Elvis. Nos é djuntu, kósta ku kósta, djuntu asi, undi ki no nu ta faze disizon entri família djuntu. Kualker disizon ki nu ta faze ten ki ta ser djuntu. Nton, ael é ka más ki mi, mi N ka más ki el. Djuntu nu ta konsigi faze kuza mutu más midjór i atinji más obijetivu na vida du ki ten, ten ki ser pa ten ki ta krê sta más ki el ô el ta krê sta más ki mi. Eli, un koiza ki N repara, un koiza ki N repara, fla-l pode karega mininu e traze mininu si e krê, família, é prugrama di família. Nton, kuzê ki é interesanti ki N ta odja, pamodi N krê pa Elvis sta li pa L obi kuzê ki N sta fla-l, pa nhos ke, si nhos krê traze mininu, nhos poi mininu djuntu ku nhos pa brinka, sta ok, pamodi prugrama di família, é na idukason ki sta ki sta futuru di nos kriansa. I bu fala un koiza pertinenti la sin la, na namoradu. Pamodi nos, na namoradu, nu ta kumesa koba lisersu di nu entra na kel kadia ki nu sa ta konstrui. Kel é verdadi. Pamodi, na un pontu di vista ki N ta odja amor kriolu, minina so kumesa namora e ta kumesa ta skuadrilhadu, e ta kumesa ta podu na kural. Di kural e ta fazedu un paredi más grandi, di un kintal. Di kel kintal e ta fazedu go un kadia ora ki e entra kazamentu ki e kumesa ten fidju. Nton, ten un fazi, ten un fazi, ó Elvis, si e kre ben, pode dexa-l ben, dexa mininu avontadi, prugrama di mini, di, di família, dexa mininu ben. Kuzê ki ta kontese? Nton, nu tene un prubléma ki sa, no nu ta poi simenti na namoradu. É na namora ki ta ten kel tudu frutu ki ta ben da óra ki ben mora djuntu. Bu sa ta ntende? Mas kuzê ki nu ta repara, nu ta odja ki nu ka ten, nu ka ten bon entendimentu. Traze-l, traze-l pa, pa, na live. Nu ka ten un bon, traze-l, traze-l pa live, fla-l pa traze-l pa live. El é djuntu ku mai ku pai, fidju é djuntu ku mai ku pai, é ladu a ladu, e ka pode ser só es. Traze-l, traze-l bu pô-l xintadu la djuntu ku nhos. E ke sta na live, mininu ta ben pa live, ma é un live idukativu. Nton, kuzê ki nu ta repara é ki. Nos nu ka inxinadu sta djuntu. Ómi ku mudjer nu ka idukadu obi mudjer. Purki ami N ta ntende ki di manera, pur spriensia ki N pasa, e spriensia di tudu ómi kriolu, nu ta oel na nos mai i na nos pai. N ta faze un pergunta li sini, algun dia bo e bu mai ta da bu pai beju bu frenti, ta namora, ta karisia? Nau, pur akazu é kel é un di kes kuza ki N ta falaba mi ku Elvis, pamodi nu ka ta oi pa esa fama é falta di respetu. Kel la ki nu ta inxinadu na kaza di kriolus. Sin, i i i di manera ki nos pais ta skonde kel tabu ki é verdadi, i pai ta pai pai dentru di kaza E ta skonde di beja. Imajina, dexa mininu ben. Ya, sa good. A Elvis, ó Elvis, xa-m faze-u es pergunta li. Abo, dja bo oia bu pai ku bu mai ta da beju frenti di bo, ku abo karagadu ô bo djuntu ku es? Na, ti oji. Nton, kel-li é ka nobidadi pa nos pais i família kabuverdianu. Agora, agora N ta faze-u es pergunta li. N ta faze-u es pergunta li. Pamodi, na bu pontu di vista, ki bu ta atxa ki nunka, mi tanbe nunka N odja nha pai beja nha mai. Nen N ka ta imajina modi ki es ta beja. N ka odja, N ka ta imajina. Nton, Elvis, modi ki abo bu ta konsigi intripeta u porke ki ta kontese es fenómenu li na tudu família kabuverdianu na nos pai. I ti atualmenti, pai jóven ka ta beja se fi, se mudjer frenti di se mai. Risponde-m, kuzê ki bu ta atxa, kual é konseku, kual, kual é kauza di un pai ka ta beja se mudjer ki é mai di se fidju frenti di se fidju? Alex, ali nu ten un grandi prubléma. Purkê? Nu ta imajina bo karisia bu espoza, beja bu espoza, da-l un, klaru, é un beju ku idukason, é ka, é ka namora frenti di mininu, má mi gosi, pur izénplu, pode ben da nha mudjer un beijinhu sin, mua! Nha fidju, óki odja kel-li, el ta odja un jéstu di amor. Agora nós nu ten vergonha da mininu be, da nos nos mudjer beiju pamodi mininu, ma nu ta mata kunpanheru go djuntu ku mininu go. Kal ki é más pior? Bo sa ta mostra mininu violénsia, ma bu ka ta mostra mininu ma ten amor tanbê, ten kel kuidadu. Mi, óki es odja-m ta laba nha mudjer pé, óki es odja-m nha mudjer ta fla, Baby, longa-m tuadja, N ta kóre faxi, N ta leba-l. Es ta odja ma kel-la é un edukason inkrível. Óra ki es kria, es ta fla, No, mi nha pai ta fazeba kela mas so ki na kel tempu na mi ta atxa bon nha mai ku nha pai ta atxa es ta fla talvez es ta fla é falta ruspetu da beju pa nha fidju odjan ago ami nton mi nha odja nha pai ku nha mai ta briga ta briga feio propi ke briga ki si N tinha idadi N ta txoma pulisia ma nunka sima bu fla N konhes da un beju i li sta un fadja gravi ge nos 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 moka es ta fla si bu Nasi pobri, kulpa é ka di bo. Ba ba oi kuzê ki N krê. Kulpa é ka di bo. Agó, si bu móre pobri, kulpa é 100 pur sentu di bo. Ami kantu ki nasi, N atxa nha pai ku nha mai ka ta da beju. Mas ami N ka pode kontinua ku kel mésmu filozofia, pamodi nu sta na sékulu 21, undi ki informason é más txeu, undi ki oji nu ten otu mentalidadi, nu ta ben di nha jerason pa frenti já N ta faze diferenti, N ta mostra, N ta mostra nhas fidju Koza diferenti ka kel N ka ta kopia kel ki nha pai ô nha mai ka faze-m. Obi li, bu fala un kuza, bu fala un koza priokupanti tanbe au mesmu tenpu. Bu fla ki gosi mundu é otu. Ami N ta odja ki mundu di nos kabuverdianu en ves di midjora sa ta piora. Pamodi gosi li, na tenpu kantu ami era mininu, nunka N oia un pai mata se mudjer. Yeah. Na mai, nunka N odja kela, mi nunka N oia kela na tilivizon nen na rádiu duranti mininu, Leba mais. nunka N ba skola pa N obi fladu si se pai mata se mai. Nunka ka ta kontiseba kela. Gosi li, nu sa ta odja, nu sa ta oia txeu violensia na família, nu sa ta odja txeu dizentendimentu, nu sa ta oia txeu kriansas ta ser uzadu ora ki ten prublemas na divórsiu. Ker dizer, Amor kriolu moda ki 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 da un retroga, ma ka un retroga, kela foi un novu manera di un machismo agresivu, sa ntende? I purki beju, ami N ta odja ki. Família kabuverdianu, nos nu ka foi planiadu. Ami nha pai, nha pai nunka, abo algun dia bu pai foi ta amau, e dau un beju? Algun dia bu pai karisiau? Kela nu ten falta del, nu ten falta del. Abo tudu kes prublema ki nu sa ta ki nu sa ta sufri gosi li é kes kazais ki inda ka toma konsiensia, omi i mulher ki inda ka toma konsiensia ki ouvi un lakuna, un lek, un fadja na nos na nos kresimentu i la nu ta poi ki na kel fadja, kuzê ki nu ta poi na kel fadja? Na kel fadja nu ta poi violensia mas nu ta poi iguismu más, nu ta poi autoridadi más, nu ta poi abuzu más, nu ta poi grita más, nu ta poi festa más, nu ta poi paródia más, nu ta poi álkua más. Ker dizer, nu ta prenxe kel spasu ki nos pais ka soube da-nu ku mundu ivolui. Ka gósi bu ten teknolojia, bu ta ranja pikena la Holanda si bu kre. Ker dizer, tanbe ta podu kornu tanbe na Facebook normal. Ami N poi un monti. É, é, é un manera ki, di manera ki nos sosiedadi sa ta bai, mo ki nu sa ta sai inda más fora kaminhu ki nos pai ku nos mai. Kuzê ki bu ta atxa sobri kel-la? Ya, pur akazu é verdadi, Alex, pur akazu. Bon, é sima ta fladu, algun di nos inda nu sa meste muda nos mentalidadi pa nu, pamodi tanbê ten kel ditadu ki ta fla, tudu ta ben di bersu. Alvês ten kel kuza ki ta fla, ó, Ami pa N ser omi, N ten ki ranja dos, tres, kuatu mudjer pa pa povu odja ma mi é omi. Mas inda nu ka intende konseitu di ser omi. Konseitu di ser omi é kel ki ta ama, ki ta kuida. Pamó, Alex, si bu ten kuatu ku tres, ku sinku, ku des, bu ka ta konsigi kuida des. Sinplismenti bu ta bu ta divirti ku es, ma No, bu ta kuida, piora. Bu ta ya, bu piora. ka bu ka ta kuida des. So, ó ku ten un, bu ten un mudjer Ma el é bali pa 20. Ó poi, ó ki dia ki omi poi, nu poi kili na kabesa. Pamodi of course, mi ka nun santinhu pa mi fla, oh, no. Ma muda, pamodi kuzê, N odja mi ka ten piada. Mas pa nu muda tanbe, bu ten ki ta odja bu eru, pamodi si bu ka konxe bu eru, bu ka ta muda. Ora ki bu konxe bu eru, bu ta muda. Ma enkuantu ku atxa ma sta ku 3, 4 pikena, ma bu sta sabi ma kel é ka kuza eradu, ma kel é normal, Nunka más nu ka ta muda. U ki nu meste, ómis kauverdianus, é kel-li, nu meste muda nos mentalidadi, nu odja nos éru. Nha éru éra ka ta konsigi staba sô ku un pikénu. Nau, N fla, kel-la N ka pode, kel-la N ka krê di nha vida. N ka pode vive un ómi atoa. N ten ki ten un família, N ten ki ten un responsabilidadi, un kaza. Mi N ta ba jináziu, N ta ba tudu lugar. Of course, tentason é txeu, má kuzê? Logu N ta lenbra, no, nha sinhora sta na kaza. Nha sinhora ta ba jináziu, el ta faze tudu kuza. El ta lenbra, nha sinhor sta na kaza. Ma kel-li toma-m ténpu pa, pa, ma N ta fla-u, pa, pa N pripara nha kabésa, pa N djobe ajuda mésmu ku livrus ki N ta lé, ku, ku pesoas ki N ta konvive ku el tanbê. Muitu inportanti, pamodi Les Brown ta fla, Fla-m 5 algen ki bu ta anda ku el, N ta fla-u ken ki bo é. Pamodi si N tinha Si ti N staba djuntu kes amigu ki é sô paródia, djobe pikena, sai, ranja pikena pa li pa la. Alex, oji nha 5 amigus ma nha best friend ki N ten, tudu é fiel, tudu ten ses mudjer ku ses responsabilidadi. Entãu, é ta dipende tanbe di fonti di influensia ki bu sta na el. Me. Ya. Eli, di manera ki bu fla, N ta odja pamodi nu ten un machismu enraizadu, si kre nu prende e ta fika la pamodi kela ki nu kria kel. Imajina, bo sa ta fala di un omi ta ten un pikena, ta ten dos pikena, ta kili kila, ker dizer bu sa papia-l ku normal, ago sa N vira pa bu mudjer, mudjer bu ta konsigi papia normal, abo abo po ranja un omi, po ten dos omi, po ten tres omi, bu ta konsigi papia sin? Ah, Claro que não, é ka ta sai propi. É, é ka ta sai e nem se ta acontece, bu ka ta xal sai. Pamodi mulher, Olha, pamodi kuzê é ki que tem muda é ele, ta fala dela assim. yeah, Claro, mulher ele, fala. yeah, pode fala, sinta à vontade, kuzê que você fala? Yeah, é que um kuza também que nesse que nos bu fla, nesse bu ta faze, posso ta show off. N ta fla. Posso também bu ta fla, oh, tem dois, três, quatro, cinco, seis homem. Mas homem ta fla sima que um kuza normal. E É, aquilo não é, tem parte de machismo. Só bu ta fla normal, Alex. É hora que bu vence bu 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 bu, bu pe, mi ta fla bu pecado. Ó que bu vence bu pecado, bu ka ten vergonha de apresenta bu testemunho. Bu ta fla normal. A mi Sim, si ki ma ta. não. E di normal, a mim ka ta atxa di kel, a mim ta atxa di normal pamodi é un manera ki nu foi kriadu, é kenha ke nós é. Yeah. I kel-li sta na tudu fazi etária i es sta na tudu na tudu kumunidadi. Tudu kuza ómi ta sai ta ba oia jogu fora di kaza, ómi ta ba paródia ta dexa mudjer dentu di kaza, ómi ta ba festival ta dexa se mudjer dentu di kaza. Às vezes, dôs ómi, três, kuatu ta dexa ses mudjer na kaza ta txoma, es ta inkontra, es ta ba paródia tras di mudjer. Kel-li go ken ki un, un, un manada Un manada, un rebanhu di ómis ku mudjer na kaza ta sai, ta insentiva konpanheru pa ba djobe pikena i otu. É un konpitison. Bu sta ntende? Agora, kuzê ki ah, kuzê ki bu sta fala? Fala. Na, bu lenbra un, xa da un parti li sisi rápidu na kel kuza ku fla li. Uns ténpu N ta trabadjaba na koléjiu. Nu tinha planiadu mi ku nha spoza pa nu ba New York na dia dumingu. Ami N tive ki konta mintira pa N sai ku nha amigu. N fla ma N sta ba faze óra extra na trabadju sô pa N pode ba un club ki txoma Vincent, la na Randolph. Bu sabe kuzê ki kontise? N ba kel club, kantu nu sai di club, N ba para na skuadra. Agó, nen New York ki nu tinha pa nu baba, nu ka konsigi ba na óra pamodi konta mintira pa konpanha amigu. Pa bo odja Ma, modi ki kel ó, kuza ta afeta ó, txeu. ó Hélio i Elvis, É, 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 é manera modi ki nu foi jeredu. É modi ki nos meiu foi. Anos, u ki bu papia li, na profundidadi ki nu ta odja-l, anos é un povu mentirozu. Anos é un povu infiel. Normalmenti, mudjer é vítima di un ómi infiel. Pamodi sosiedadi é infiel. Ora ki nu ten un sosiedadi maxista, é infiel. Agora nu en da un pasu di un otu, so porque el é so un introduson, agora nu en modi ki nhos ta lida kuandu nhos ta ten un dizentendimentu, modi ki nhos ta tenta resolve es prublema? Kili ki N kre sabe. Ah, bu dja kumesa? Ok, bem. Alright, um, Sempri, nunka ka foi asin, so N ka sa ta, kel ki N sa ta fla gosi li é kuza ki dja nu trabadja na el, dja nu trabadja na nos kazamentu, kel-li ki é gosi ó ki nu ten un dizentendimentu. No, falan di antis, falan di antis i di gosi. Ka nu ben nu fala na jeneral pa algen intende, ma si algen ki sta na antis, si Ka algen ki fala sa di ta antis, vivi ka fala antis. di gosi. Dja la, ah, Elvis, dja la el papia, N gosta di mudjer ta papia primeru. Alright, so antis pa nu ó ki nu diskutiba ki nu tive un dizentendimentu, prumeru eru ki nu ta daba, nu ka ta obiba kunpanheru. El e ka ta obi-m, mi N ka ta obi-l. Nu sa fala riba di kunpanheru. Nu ka sa xinta pa nu pa nu obi kunpanheru. Un eru. Sugundu eru, nu ta fika ta fala óra ki nu sta ku raiva. Nu ta dexa raiva fala, nu ka sa ta fala Anos. Ora ki bu tene raiva bu ta papia uns konbersu i ora ku ka tene raiva bu ta papia otu tipu konbersu. Yeah. É kuzas ki N notaba super, super, super mal ki nu ta fazeba antis. Um, numeru 3 é bai, nu ta baba dia sen papia ku kunpanheru dentu kasa. I kel kuza di dividi kama. Mi kel-la N odja-l na nha pai ku nha mai. N ta, N ta ama nha pai ku nha mai dimas, ma mi N ta odjaba ora ki es sta di briga ma es ta dividiba kama. Ya, Nu ta, ami N ka sabe tanbe. si é sô mi, má N sabe ma ten txeu algen ki era Ami fala. tanbe. Ta mora, ta deta na un otu kuartu. Abi ta, Sin. ta deta Ta ku labanta, nos. ta deta na kuartu di bus fidju ô ta deta na sufá, ta dividiba kama. Mi N odja-l, N fika ta faze-l tanbe. I un kuza ki N traze-l pa nha kazamentu na komésu. Gósi li, kuzas ki nu ta faze óra ki nu ten, óra ki nu tene Bu dizentendimentu. skese fla más un, i djuntu ku mininu na frenti di bu fidju. Oh ya, kel-la tanbê. Kuza ki nu ta fazeba ki éra super mal, éra dis fazeba i óra ki nu faze-l kel óra i djuntu ku mininu. Undi ki da, si mininu sta around, é la ki nu ta faze-l. La ki nu ta dis Ya. la ki nu sa ta fla tudu kes palavras mau ki nu sa ta dexa raiba papia pa nos. Kel-la ki nu ta fazeba antis. Gósi li, fazendu self-development, trabadjandu na nos menti individualmenti, óra ki nu ten, óra ki nu sta ten un dizentendimentu, un nu ka ta fala óra ki nu tene raiva. Ô el ta da kósta ta bai, ô mi N ta da kósta N ta bai, más el ki ta da kósta ta bai. Nu ka ta fala óra ki nu tene raiva. Dos, nu ka ta rezolve prubléma kel óra. Nu ta dexa ki raiva pasa, nu ta xinta, nu ta fala undi ki ael el ta poi se pontu i mi N ta poi di meu. So el ta xinta, el ta obi-m ta pâpia, el ta fla, ok, fala tudu kuza ki bu atxa ma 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 kontise mal na kel na kel situason li. N ta pâpia, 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 el dexa-m ka pâpia i el kumesa ta pâpia. I ora ki N obi se pontu di vista sen sta-nu ku raiba, i el obi nha pontu di vista sen sta-nu ku raiba, nu ta bai, nu ta txiga un pontu ki alvês un kuza di nada rizolve di nada si, ki un bês nu ta faze el uma grandi. I sugundu, i kel terseru é gosi nu ka ta dividi kama, pamodi o o o xatiadu o ka xatiadu, nu ten ki ta rizolve-l Riba kama nu ten ki ta ba xinta, nu papia, nu deta, nu durmi pamodi nu ka pode dividi kama. E un kuza ki N odja me, N odjaba, ate ki N obi ben la un kuza di audio di kazamentu ki N sa ta obiba i prendedu mas sobri kazamentu, N obi kel kuza ta fla ma bu ka pode ba deta mal ku kunpanheru o bu ka pode dividi kama ku kunpanheru. Nton, kel é un kuza ki nu ka ta faze mas i e ta djuda-nu super txeu. I gosi nu sa tenta ka diskuti frenti di mininu. Mo ki el fala kel ora, nu ta tenta mostra amor djuntu ku es du ki mostra dizamizadi, diskutison i kel parti feiu, negativu. Sim, sim. Ah, ah, Elvis, antes de começar, gente, nhos compartilha pamodi sta casais que têm aquele mesmo problema que é esse sta ta supera gosi li, porque problema di nos povo sta dentro di casa, ka sta na rua, ka sta na trabalho, ka sta na avião, ka sta na TSV, ka sta na tribunal, problema ka sta na tribunal, nem na cadeia, problema sta dentro di casa. É di la ki ta ba tribunal, é di la ki ta ba cadeia. Sima Elvis, Elvis fala bola pa govi oli. Ya e parti negativu nka sta toka nel, ma nha mudjer ja ka fla tudu, so nsa komplimenta alguns kuzas ki djudanu a supera nos kazamentu ki ti inda nu sta djuntu, purke nos kazamentu kuazi dja kababa pamodi nha disparati, ate propi un gaxu ta bibeba txeu, un dia N toma moku Alex, N labanta dentu kaza N ka atxa ningen, ka ten mudjer, ka ten fidju, ka ten nada, mi so dentu kaza, e ruma tudu se kuza e bai. Pergunta-l tanbe, desdi kel dia é la ki N toma nha juiz, pamodi alves Deus ten ki ta pou Ten ki ta pô na fraka pena pa bu odja undi ki bo é bu bai pa ka txiga la mas. Então N bai N poi juelhu na txon N asumi komu omi N pui juelhu na txon N pidi-l N pidi se mai N pidi se prima ke staba na se kaza N fla N ka ta fazi mas N fla N ta larga bebi pamodi N ba ta prende ma si bu kre pa kuzas muda é bo ki ten ki muda é ka kuzas ki ta muda pa bo bu muda. Então N komesa ta fazi nha piskiza N komesa ta trabadja nha kabesa kantu e ben pa kaza N promete-l ma N ta ben ser un ómi diferenti, má N promete nha kabésa, nau el. Mi N ka ta faze nada pa el, N ta faze pa mi. Kel-li N sta fala en térmu di trabadja psikolójikamenti. É pa bo ki N ta faze, é ku bu pas. Agó, xa-m fla un kuza, nu sabia ma óra ki nu pêrdua un algen, ma sta faze un favor pa bo mésmu. Pamodi txeu bês nu ta fla, Dja N pêrdua-l, é el ki N sta djuda. Nau, bu djuda nha kabésa. Kada bês ki, pamodi N ben ripara tanbê, bu ten ki ta konxe algen ki bu sta djuntu ku el. Nha mudjer, el é ajitada, é nervoza, Ami é nervozu ma ami N ta kontrola nha ego. Ami N ten lion, tudu algen ten kel lion ki ta kre po rabenta-l. Mas, ami N ten mas kapasidadi di aguenta di meu di ki ela. É pur isu, kuzê ki kontise? Dos algen diferenti, pamodi nu ka pode ser tudu dos igual. Pamodi si si el é pólva, ami é pólva, bu po lumi, kaza ta spludi. Enton, kuzê ki kontise? Ael é pólva, ami fika tipu un agu. Óki el ta ben pa mi, N ta ta kóre kadera tras, N ta dexa-l. Pamodi sima el fla nhos, é mi ki ta kontrola. N fla si, Bon, já ki el é nervoza, ami é nervozu, má mi N sabe kontrola, el é ka sabe. Óra ki nu ten prubléma, N ta afasta. Ya, bu sta trabadja-l manenti. Ten el ka sabe, má N ta afasta. Purkê nha tanbê ten un kuza, nunka un mudjer ka ta sfadja ku bo, ka ta sta ta fadja tudu óra si kulpa ka sta na bo. Alvês é nos ómi mê ki ta da mudjer buraku. Yeah. Dja mi, dja N skese ki ténpu, Alex, ki mi ku nha mudjer nu diskuti. Dja N skese data, últimu diskuson, pamodi kuzê? E odja mudansa na mi. E odja mudansa na mi, otomatikamenti N ka sta xatia-l kabésa, ka ten bafu di grogu, ka ten xuja-l se sala ki e linpa gósi li ben ku amigu. Ka ten más. Kuzê ki é sa géra? Mi N ta trabadja, N ta kuida di família, N ta N ta da-l amor, N ta bati, N ta liza, nu ta dividi tarefa di kaza, N ta faze tudu kuza, Alex. Of course, N ta fadja alvês, e ta, óki el manda-m faze un kuza, N ka ta faze, kes kuzinhas inda, you know, kel-la ta sta na kazamentu di Sim, tudu pamodi, não, ta ba ta krese, é un kresimentu, bu ka ta muda total, Exatamente, mas é nha un manu, kresimentu. grasas a Deus, N ta fla tudu algen, si bu si bu krê pa kuzas muda dentu bu família, muda bo. Só pa N da nhos un kuza rápidu, Ten un sinhor, el staba ka ta papia ku se sogra, ka ta fala ku mariadu, ku familia dentu kaza, tudu mariadu, fidju mariadu, pai mariadu. El ba djobe un pastor, el fla, Pastor, ami dja N dizatina i N ka sta ba kaza mas, tudu algen sta di gera, ami nhas fidju diskontroladu, sogra dentu kaza xeta-m kabesa. Bu sabe kuzê ki el fla? Pastor fla, Obi li. sta algen dentu bu kaza ki tene Kristu na el ki nhos ata matrata. Omi txiga kaza ta djobe ken ki tene Kristu. Se fidju mas pikinoti fla, Papá, kre nha avó, pamodi kes gentis grandi la ki ten kuza di Kristu ku el. El fla, Mo, kre bu avó mé. Nton gosi N ta trata-l dretu. Odja, omi kumesa pasa ta trata se sogra kanpion. Se mudjer ki sta di géra ku el, odja-l ta trata se mai dretu, el kumesa ta kre se maridu txeu. I kes mininu odja ma mai ku pai ku sogra sta tudu bunitu, enton es tudu rinui konfuzon más ka ten na Pamodi un algen ki muda, sa ta odja? Enton, purtantu, é kela, bo su kre pa kuza muda na bu kaza, muda bo, bu ta odja ma bu ta kontamina bu kaza jeral ta muda. Oji en dia nha mudjer ka ta grita na mi, pamodi grasas a Deus, obrigadu Sinhor, ki muda nha forma di pensa, nha forma di vive, nha forma di aji, ku nos difikuldadi, ku nos eru, mas pondu nha juelhu na txon, pidi Deus pa da-m sabedoria pa N diriji nha kaza, purke un kaza tanbe é un kazamentu sen Deus, pa kenha ki é ka ateu, ki ta kridita na Deus, si bu ka panha Deus bu poi dentu di bu kaza, akridita ma e ka ta fika vaziu, purke indimigu ta entra pa distrui. Yeah. Yeah, amen. Obi go, gents, nhos sa ta gosta di live, gents? Nhos risponde, nhos da dedu pa altura. Nhos ki sa ta insisti li, sa ta odja es live, modi é un koisa muito interesanti ki sta li. É dos cas, é, é dos pessoas, es é un casal jovem ku ses fidju, dja transforma ses vida. É kel-li ki é essensia di família. Essensia di família é amor. Sen amor ka ten. Mas tanbe N sabe ki na nhos família nhos ten otu kualidadi bo ku bu mudjer, pamodi nhos ten uns prugramas. Bu pode fala-nu kenha nhos é, ki nhos kria dentu di nhos kaza, ki nhos transforma nhos vida, non so na rilasionamentu, ma na ten. Nhos ta fala di kel prugrama ki nhos ten. Nhos fala la pa N oia nhos. Kenha nhos é? Go. Agora você te pinchou. Tá, não. Exatamente. So, a nós também, coisa que ajuda-nos txeu, Alex, é xinti athletic. Ó, que bom que tem um corpo também. Pamodi, menino, saúde é uma coisa importante. Yeah. Alex, ora I que love it. xinti healthy, ó que você xinti healthy, txeu alguém ta pensa healthy é só corpo, odja six packs. Não, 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 menino, ka tem nada a ver com aquela. Healthy é bu so, bu, como que fala so? É bu espírito, bu mind, bu, bu corpo, bu mente, tudo tem que estar healthy. Because se bu corpo está healthy, bu mind automaticamente está healthy. Se bu espírito está healthy, bu forma de papia, de age, de anda, de odja coisas, ta sta healthy. Então, na nos business, a nós não ta faze Herbalife, ok? Pa quem ka sabe, não ta faze Kuzê ki é Herbalife. Herbalife? Kuzê ki é Herbalife? Herbalife, só pa nhos un bokadinhu di splikason, Herbalife é Ma faze-l kurtu, ka bu faze-l la longu. Tá na kurtu. sima. Então deixa-me fazer mim. E sima nhos sa ta odja kel omi li, era Xa-l faze-l. Não, eu dexa mudjer. Ok, Dexa faz, mudjer. faz. Se N gosta di mudjer ta faze. Faz, faz. Ai, então chama meu irmão. Vou botar a mão para trás, não deixa eu animar. Só. Gente, Tá outro fazendo conversa, super curto. sabe? Alright, so Herbalife Nutrition. Nu ta representa Herbalife Nutrition ki é un kompanhia di health and wellness. So, fitness, health and wellness. E Kuzê, wellness é traduzi-l, traduzi kel-la na kriolu pa djentis intende, pamodi ten algen ki ka ta papia inglês. Bo traduzi pa nu. So, saúdi, uh, wellness é bem-estar e Stilu um, di vida ativu i saudável. Yes. Stilu di, nu ta representa stilu di vida ativu i saudável, undi ki nu ta mostra algen i faze-nu na nos modi ki é mo ku ta vive un stilu di vida ativu i saudável, ku izersísiu, ku kumenu saudável i ku kuidandu di nos korpu i di nos menti tanbê. É kela ki é Herbalife, é kela ki nu ta representa i non so nu ta faze-l na nos i nu ten klientis ki nu ta djuda i nu ta faze-l na kaza tanbê ku nos minis, pabia nos minis é parti di tudu kel ki nos nu ta faze, é un kuza ki nu ta faze-l en família, undi ki kumenu saudável é un kuza ki nu kumesa-l en família, nu ta kontinua en família i nu ta insentiva tudu algen la na kaza ki ora ki bu kumesa un jornada di kumesa ta kuida di bu korpu é un kuza ku ki bu ten ki ta faze-l en família. Si tudu algen ka sta na mésmu pájina, el ta fika super difísil. Nton, fazendu en família, pamodi Elvis kumesa el sô, undi ki el tanbê ta panha sô kuza healthy na lójas i mi tanbê ta panha sô kes kuza ki ten Junk. sugar, sô kes junk food, chips. Oreos, kel-li, kel otu, pa N poi na minis na kaza, el ta panha kuza saudável, el ka ta mutu bati. Nton, kantu N realiza ma kel-li é un kuza ki nu si faze-l en família, ta fika super fásil, ki N kumesa faze-l, nu, nos minis sta mutu más saudável, sta mutu más kontenti, nu tene ménus disclaimer, nu, nos undi kel nos mininas pikinoti tinha prubléma di saúdi, undi ki gósi li nu ka sta ta preokupa ku kel-la. Nton, nu tene mesmu ménus i preokupason na kel ladu la. Nton, é pur isu ki nu ta didika nos vida a djuda másimu pesoas ki nu pode a odja kel ladu i kel stilu di vida li. I tanbê, I, i, oh, não, na, pode falar. só pa konplimenta, Alex. Sim. Txeu algen ta odja es Herbalife kómu un kanpania di perde pézu ku ganha pézu. Nau, é ka perde pézu. Nos nu ta, bu ten ki ta intende, nu ta, nos é un kanpania di alegria. Nos é un kanpania di felisidadi. Purkê? Purkê óra ki bo sta saudável, bo é alegri. Alex, ami éra un gaju ki tinha 200 i kuazi 260 libra, imajina, sa gordu, inerjia la na txon, N ta ben kaza so bebe serveja, N ka kume kuzas mariadu, N ka tinha idukason alimentar, N ka sabe modi ki N ta Ta kume. deta fora di óras, tudu Tudu, deskontroladu. tudu deskontroladu. Oji en dia, kuzê ki Herbalife faze na nha vida, N ta da grasas a Deus Herbalife find me because e enkontran na un mumentu ki N sta mesteba mesmu. N ta xinti más inerjia. Ale li, N trabadja onti noti, Alex, N fogu, ah, N sa ta papia ku bo, ti inda N ka deta, ma N sta li on fire. N ta ka papia ku bo gosi li, N ta ben diskansa un bokadinhu, toma nha relaxation tea, N ta ku sonu suavi. Ma, si era sima un bes, Alex, N ka sta nen li ta fazia live ku bo, era retu deta, ma N ka ta, N ka tinha enerjia di di aguentaba. Ma ten un koza interesanti, ki ora ku ten mudjer djuntu ku bo, bu ka ten kanser. Exatamente. I ora ki mudjer ten maridu djuntu ku el, e ka ten dor di kabesa, e ka ten tanbe kanser. Purki nu ten un prublema, prublema sta dentru di kaza, ma si dentru di kaza ka sta kultivadu, rua ta kultiva-u. Yep. É verdadi. Sa ta odja? Abo, si dentru di kaza bu sta tudu dizarumadu, rua ta arruma-u di se manera. Yeah. I, i arrumamentu di rua é un arrumamentu ki ka ten ora, ka ten data, ka ten nada. É moda ventu. Nton, Exato. kuzê ki N kre fla nhos, pa u ki N analiza na nhos, i mudjer foi un di kel pontu inpurtantísimu na bu vida. Exatamente. Pamodi sima N sa ta odja, el é moda ke foi ramedi di bu mundu spiritual, emosional, amor. É ke pamodi nos nu ka ta odja mudjer. Anos nu ta odja un mudjer kualker. Anos nu ka ta konxe valor di ken ki nu ten di ladu. Só ora ki nu perde-l ki nu ta doda. Nton, kuzê ki ta kontise? Kes tudu ómi ki sta ta odja live i tudu mudjer ki sta ta odja live, pa es intende ki é es, es ten un rikéza mutu grandi na balansu di família i di se maridu. Purki txeu mudjeris ta fika ta sufri, ka ta pâpia, ka ta toma disizon. Dipôs, kel maridu ta ta piora, ta piora, ta piora, ta piora, ta bai ti ki pontu bu ta oja mudjer ta briga ku rapariga na rua. É verdade. Yeah. Por acaso que é verdade, Alex. Dentro casa, às vezes não está dentro casa com alguém, bu ka ta odja se potensial ke ten. Ami txeu ben ta fla nha mudjer, N ta tenta olha ki kantu N konxeba el, N ta manenti N ta faze-l un joke ki N ta fla-l, Bebe, si N si N konsigi odjaba bo, N ka ta ranja ku bo. Pamodi el ten un fotu ki el sta mutu maga dimas. Ma ami N ka odja-l, N ka odja-l fizikamenti, ami N odja-l un mudjer. Dipôs go ki el kumesa go ki el kumesa nos trenu, ki el kumesa ganha se pezu, ki el sta xinti propi atileta, N sta ta fla-l el, N fla, Bebe, Bu sabe ma ten un putensial tãu grandi dentu bo ku ka sabe. El fla, Kuzê, baby? N fla, Tudu kel puxa ki N ta puxa-u é pamodi N sai ma más pa frenti bu ta ben agradese bu kabésa, nau mi. Bu ka ta agradese mi, má bu ta agradese bu kabésa. Sénpri N ta puxa-l pamodi kuzê? N ta odja putensial ki el ten. N ta da-l mural pamodi kuzê? Anos ómi nu sta ta fadja purkê nu ta odja nos mudjer ku putensial, nu ka ta fla-l. I tanbê mudjer ta odja ómi ku se putensial, el ka ta djuda-l dizenvolve. I óra ki un algen ten putensial, el ka ten algen pa djuda-l dizenvolve, El ta kaba pu móre, el ta fika mortu, interadu. Sima, sima ten un kiston ki agora ku ta vive ku un mudjer dentru di kaza, e kel mudjer é algen más in, ten más intimidadi di bo. Bo kenha ki ten más intimidadi di bo é kel ki más ki bu ta el komu xuxu pé di feru. No, un dia N tive ta fala kel koza li ku nha namorada, é merkanu. N fala si, N ka ta ntende pamodi ki N ta mágua so kenha ki más gosta di mi. Uau. Avé nu ka ta analiza kes kuzas li. Nha mai, avé N ta xatiadu ku nha mai, mo nha mai é donu na mi ti móre. Algen, abo nunka bu ka ta mágua stranhu. Ya, Bu sa é ta odja? verdadi. Abo nunka bu ka ta mágua bu inimigu, pamodi sénpri bu ta sta afastadu del. Mas abo kel algen ki sta más prósimu di bo é kel ki más bu ta magua-l. Ya. Pamodi nhos ten un ligason. Mas so ki, sima es ta fla, bu ta faze kanalizason na kaza, si tubu rebenta dentu di paredi, agu ka ta txiga na tornera. Ya. Pai é Ma mau. kaza, nton, nton é kel mesmu sistema. Agó, kuzê ki N kre flaba nhos? N ta gostaba pa nhos, nhos binha na CV Diáspora ku nhos prugrama di, di família, di nhos fala di nhos putensialidadi, di saúdi, di vida spiritual, mental, di idukason di fidju, di nutrison, purki nos kumunidadi sta ku fomi di konhisimentu. Prublémas di família ka sta na ómi nau, sta déntu di manera lifestyle. Pamodi abo si bu ta kume mal, abo bu ta deta mal, abo bu ta sta so fora kaza, abo bu, bu ta trabadja dos, tres trabadju, ka ten amor, ka ten karinhu, ka ten beju, ka ten, ka ten nada di kel-la, un amor seku. Exatamente. Pior di ki, di ki arroz seku. Bu ta odja, ki ka ta pasa na garganta, ku ten ki bebe agu. Abo, un karker kuza ki kontise ku nhos, é prublema, é grita, é poi mal dentu di kaza, é da ataki, é ba papia. As ves dentru di kaza, nu, nos maridu ka ta ser nos, nos, nos algen di ki nu ta, ki nu ta, mo ke sta fla? Essa foi nos best friend, nos algen ki nu ta fala ku Sim, sim, nos best friend, mas na kriolu tem uma maneira que se expressa bu confidente, bu confidente, confidente, confidente que confidência. Quer dizer, então, bu ka ta ser a minha maior confidente que tem que tem, tem que ser minha mulher ou minha filho. A mim ka pode ba ser confidente de minha amiga. Agora imagina, mo que nu ta pensa. N ka ta trata nha problema ku nha mudjer pa N da-l tudu liberdadi di nha vida, N ta ba da un mudjer ki sta fora kaza, otu ki sta na internet, o, o omi tanbe ta ba da, mudjer ta ba da omi tanbe. Ker dizer, nu tene un dizorden ki sta dentru di familia. Pur isu ki N sta ta konvida nhos, N sta konvida nhos pa nhos ben pa live ku nhos prugrama. Pa senpri nhos ta toma, N kre pa Elvis se sa ta obi, sa ta obi? E sa ta obi, ya. Ai, Baby sa sa ta ta obi. obi. Ya, e sa obi. Nton, nhos ta djobe un data, se tudu kinta-fera, ô tudu sexta-fera, ô tudu sábadu, pamodi sábadu nu ka ten prugrama kuazi. Ok. Nhos pode toma sábadu, tudu semana nhos ta ben ku un tema. Nhos ta ben ku nhos projetu, ku nhos prugrama, purki ki ta dizenvolve kumunidadi di diáspora é nos. Yep. Li nu ka, li nu ka ten tilivizon di Kabu Verdi, li nu ka ten rádiu di Kabu Verdi, li nu ka ten prizidenti, li nu ka ten ministru, li nu ka ten nada di Kabu Verdi. Li nu sta na un mundu fora ki nu sta ta vive ku prizidenti di Fransa, prizidenti di Merka, prizidenti di Olanda, mini, tudu é di stranjeru. Nu ka ten nada a ver ku Kabu Verdi, ku sistema di Kabu Verdi. Anos, si nu sta saudável, nu ta pode ajuda Kabu Verdi. Si nu sta saudável, nu ta pode ajuda nos kumunidadi. Si nu sta Verdadi. saudável, nu ta ten más power dentru di nos kumunidadi i família. É Aham. pur isu ki N sta ta konvida nhos, ku muita onra, ki pa nhos ben, pa nhos ben konpartilha konhisimentu, sabedoria, spriensias di vidas ki nhos pasa pa el, di kel ki nhos sa ta vive gosi, purki. Nhos ta krese kada vez ki nhos ba ta faze prugrama, algen ta txoma nhos na privadu, ta manda mensajen. Alvês nhos es pode konvida un un kazal ô un algen ki tene un prubléma pa ben tanbe pa ben pâpia di ses fidju, pa ben pâpia di ses relasionamentu. Purki nhos nhos ta fika donu di nhos prugrama. Sô nhos ta uza CV Diáspora pa un, un, un plataforma, só plataforma ki nhos ta uza, ma prugrama é di nhos, ku nhos nomi, ku nhos ora, nhos ta ten tudu asesu a entra un kalker ora ki nhos kre, i keli é tanben, nhos ta ben traze kel nhos prujetu di di erbo, Herbalife. Herbalife, talvez ti N pode ba entra na el, pamodi dja N sta pertu del, dja N ta sta senpri ta odja, si N ba ta odja N ta fla, si di faktu ta faze sentidu, ka mi é diabétiku. Yeah. Yeah, nton, nu, nton, ó Hélio e Elvis, kuzê ki bu ta fla-nu sobri kel-li, si bu ta seta es konviti pa nhos ben fika ta faze es prugrama? Ó bu mudjer, abo nau, abo bu gosta, bu mudjer, ami N gosta di mudjer ta toma frenti, ami N ta dexa nha mudjer toma frenti di tudu kuza, N ta diskansa. Kuzê ki bu ta fla-nu sobri kel-la? Ah, kel-la ta ser un onra pa nos. Nu pode faze kel-la pamodi, ah, sima N flaba nhos, nos obijetivu é di inxina tudu algen a ten un vida ativu i saudável. Tudu algen, tudu nos komunidadi. E ta ser konplétu, má nos komunidadi sta ta meste-l, sima bu fla, pamodi e ta kumesa la na kaza, la na alimentason, sima bu fla, la na ben-istar. Si bo sta ben-istar ku bo mésmu, é ka tudu kuza ki ta xatia-u. Bu família ta sta más filís, bus minis ta odja-u Mi nhas minis odja-m ta faze izersísiu, es ta panha, es ta fika ta faze djuntu ku mi. I dja bu kel-li é un kuza ki nu sta ta kria pa nu mostra nos minis ma es Sa ka pode fika kultiva, não, sa xintadu. kultiva-l, sa Sa kultiva-l menti. kultiva-l. Ala palavra ki uza, sa kultiva-l, pamodi es ka pode fika xintadu ta play video game all day. Es ta fla-s, No, mi nha mai ku nha pai so ta faze izersísiu, txoma-m faze tanbê djuntu ku es. Bu sta ta kultiva en família. Óra ki bu kome, el ta kumesa ku bo sima el fla, óra ki nos Si nu krê odja change, nós ki ten ki ta change. É nós ki ten ki ta muda si nu krê odja mudansa. Nton, kel-li ta ser un Onra. onra di di faze kel prugrama li, di mostra nos kumunidadi kuzê ki nu ten di oferese ku kel Herbalife Nutrition. Ó Elvis, abo ten sorti di ten un mudjer di kela na bu vida, mas. Interesante, né? Mas Elvis, kuzê ku ta fla última palavra? É aquela que te manda, é aquela que não quer. Ele, só para uma coisa, qual é a última palavra que cada um de nós te deixa para morrer? Se, qual, se no fim, bom, tem que bom copo. Kuzê que é a última palavra que cada um de nós te deixa? E eu também faz reunião de esposa, ok? Pode falar. Primeiramente, eu queria agradecer pela oportunidade de nos compartilhar um pouco essa experiência ali, porque é muito bom, Alex. Nu tem estado todo chill life, man, que esse tipo de life ali, nu também se faz mais para a nossa comunidade. Assim, para nós hoje, assim, pelo menos, a mim tá falando, cada um alguém só, mi também se muda Cabo Verde inteiro, mas aqui se muda um alguém, se forma de pensa, a mim tá sentindo feliz para quem tá falando, é menos uma família que se tá mata companheiro. Você entende? E falando em trazer ali na CV Diaspora Movement, trazer nosso programa, também ajuda a nossa comunidade, txeu que não acredita, porque se amanhã mulher acaba de falar, Alex, alguém saudável e tem menos chance de fuma, e tem menos chance de beber álcool. Porque se vamos só cuidar de uma saúde, já vou entender o conceito, a importância de ter saúde, bu ka ta ba straga-l ku álcool, nem ku Yeah, droga. aquela é verdade. Na vida, nu ten, na vida nu, nu krê dos ku, nu krê três kuza, Alex. Na vida nu krê ténpu, nu krê dinheru, nu krê saúdi. Bu ta odja algen ku dinheru, e ka ten saúdi. Avês bu ta odja algen ku saúdi, ka ten dinheru. Bu ta odja algen sen saúdi, ku dinheru, ku ténpu, má ka ta sirbi pa nada. Enton, kes três alimentu li, es ta anda together, money, Saúdi, ténpu. Si bu krê ten el, bu ten ki kuida di bu saúdi. Purki sô di kuida di bu saúdi, otus, pamodi bu, si bu kuida di bu saúdi, otus pesoas ta inspira na bo i ta kumesa ta faze, ô ta kumesa pelu ménus ta pergunta-u kel kuza la é kuzê, kuzê ki N pode faze. Entãu, bu stória ta kativa-l i el mudanu se vida. Otu algen pode, se amigu ki é ka bu amigu pode odja na el, ta fla, Kuzê ku faze? Oh, é kel-li ki N faze. É un redi, é un É un redi ki ta korrenti, é un redi Yeah. ki nu ta ba ta bai, nu ta djuda nos komunidadi dizenvolve uma nova vida, uma nova stilu di vida pa nu vive ativu i saudável. Nu bai vive. E Oh, el se última palavra tanbê pa el da pa mon sa na óra final. Não, nha última palavra é kel-la, é ta, é ta ser un kuza super interesanti pa nos komunidadi, nton ka nhos fadja, ka nhos fadja, nu ta ben disidi na óra y dia ki ta trabadja pa mi ku el, undi ki nu ta xinta y nu ta po, nu ta. 30 minutu sta bon. Ya, 30 minutu undi ki nu sa ta konpartilha nhos kuzê ki nu sabe. Nos nu ka sabe txeu, Ma nos nu kel ka poku. expert, nu ka sabe txeu, ma kel poku ki nu sabe, nu ta krê konpartilha pamodi esa fla midjór manera di bo bu prende é óra ki bu sta inxina. Nton, nu Izatu. ten ki ta tra kel ki nu ten dentru di nos pa nu pode poi novus kuzas. Nton, kel-li ta ser un ótimu oportunidadi ka nhos perde. Nu sabe, nu ta ben poi kes otus informason undi ki nu sta ben konpartilha ku nhos un bokadinhu di kuzê di ki signifika ten un vida ativu i saudável pa bo i bu família. Ok, djentis, nu ta agradese prizensa di Elvis ma Marilisa, ka? Marilde. Marilde, i Elvis ma Marilde i tanbe ses fidju ki parse, ma el é papia na otu lingua, nu ka ta ntende. I é un oportunidadi muitu Alex, el é un di inpurtanti. kes, es é 5. Ah, es é 5 fidju? Nhos ten, nhos ten 5 fidju? Ami N ten 3 ki é ka di sel, má es tudu ta sta li. Sin, no, Eli, kel é otu tema ki nhos ta ben fala na nhos prugrama Exatamente. sobri madrasta i padrastu. Espetáculo. Kel é inpurtanti. Má un koza, djentis, é interesanti odja kel kazal li. N ten serteza di u ki N odja na nhos gósi li, ta ba pô-m odja nha namorada ki nu sta pensa ben kaza, pa N aselera inda más inda amor pa el. Purkauza, N sa oia nhos filís, N sa oia nhos sábi. É kel-la ki ta transforma-nu. Tudu algen na CV Diáspora, nu ta agradese nhos prezénsa. Nu ta ben faze reunion ku Elvis, es ta ben faze ses kartás, nómi di ses prugrama, es ta ben faze lansamentu, ses primeru prugrama es ta faze, es, nhos pode konvida nhos algen tanbe, nhos ki é donu nhos prugrama, nhos ta konvida algen ki nhos kre. Bu ta odja? Purki é un kontributu pa diáspora. Diáspora prisiza di konhisimentu, pamodi nos povu sta ku fómi di sabedoria. Nos povu sta más na fésta, na álkua, na sabura, na dodis. Bu ta odja? Nton, nu ten ki faze un korenti pa nu labanta nos família. N ta agradese prezénsa di tudu algen. Thank you, thank you. Deus ku nos. Até próxima. Thank you. Até lá. Thank you, thank you.